Mama Byoti, ni wewe? Ndamutsa mama Byoti, none twapfuye iki? Ndamutsa. Ugiye ushaka kuvuga ni kuvuga cyangwa se ndengana. Ego base ko mpaye uwo mwanya wo kuvuga, nahene ndashimye kuko duhuye nabishaka. Je nashaka yuko wogaruka mu rugo tukarera umwana twese. Nukuri ndabigusabye ugaruke mu rugo. Ushaka jewe ngaruke mu rugo iwawe? Ego. Jewe? Nukuri ndabigusabye ugaruke, nimba hari ico tuba naragukoreye kibi, ugaruke tukivugane gihere turere umwana wacu. Ndanagusetsa, umviza ndakubwiye. Wiravye uko usa, uko wambaye, ubuzima bwawe bwa bundi nyene bumwe nibuka ca gihe nyene uca ubibona wiravye ubu, urabona kweri yuko bikwiye yuko tugikwiye gusubirana? Sinyira irevo yawe. Ego, ubuzima bw'iwanje ni bubi kandi ndabwemanga uko biri kose, ariko umenye yuko ubuzima butangwa n'Imana. Iyo mana yawe rero genda ufukame yamasinzi uzonakoboka kugira ngo wewe uje ku buzima uhebe kurya rimwe naho nyene ya myumbati n'ibiharage bitagira amavuta na rya sombe rya buri munsi. Sindavyibaza iyo mana yoreke kwirirwa murayigora. Imana igira aho imaniye, Imana igira aho imaniye kweri. Mama Byoti. Umviriza ndakujinjibura ico twapfuye, urakenye. Nari naragowe iwawe, narya nabi, nabaho nabi. Ubu rero ndi mu nyishu, ubu umeze neza, urabona yuko nyene uca ubibona nawe. Rero ntuzosubire n'ubundi munsi gusubira kwiyumvira yuko jewe nosubira muri burya rugo nari naragorewemo kurya. Ndabikumenyesheje kandi aho uriko urangora kuko mfise ibintu ndiko ndihutira kuja gukora, kandi ubu mfise n'akazi. Urumva rero ubu unye nta mwanya ngise wo guta, imyanya nataye irahagije kuri wewe. Nge ndengane. Ndakura, ndakura, oya, ntibikunda, ntibishoboka, oya, ingo mwana wanjye. Mama Byoti, ntugende mama Byoti. Ntibikunda, ibyo sishobora kuba muri ubu Mama buzima. Byoti, Sishobora mbabarira. kuba. None nkoze iki mama Byoti? Ntibikunda, ndekura, ndekura. Mama Nigiye. Byoti, ntugende mama Byoti. Ntibikunda, je Mama sishobora Byoti, kuguma oya, muri ubu ntugende, mama buzima. Byoti. Ntibikunda, ndekura. Ntutware umwana. Ndekura. Mama Byoti. Ndekura umwana, ntibikunda. Mama Je Byoti, sishobora none kuguma muri cengize ubu mama buzima. Byoti, Ntibikunda, tugiye he? ndekura Garuka. mbisa, oya. Garuka mama Byoti. Ego kweri, aho jewe ndavye n'inda n'indesho, arabona kweri ko nkwiye gusubira kuba muri burya buzima. Ha, buri mwanya aho duhuriye ibigongwe dusubirane. Huu, je sinkiri uwo gusubira muri burya buzima bwo gusubira kwiriga ubusa, bwo gusubira kwirirwa amanitse nyerera ntaronka ico ngaburira umwana. Ha, asha, nta makuru afise kweri ko ubu nsigaye nicara nyene mwidiva. None ngo ndota, naho nzobirota nzoca mvyuka nsenge kuko nzoba ntewe. Ha, oya pe. Nta n'umunsi ashoya n'uwabimubwiye kweri arasubira amubwira ati warampenze, singikwiranye kubana n'urya. Ha, kwanza mbere mbona mpava nicererwa no ku kazi ndi muri ayo manyembwa y'urya mushenzi. Reka. Reka ndabe mpamagare we Neziya, Neziya, nzanira uwo mwana ngo hano. Mama, meze neza, akabizo. Mwah. Mama akugaburire neza umanje ku kazi. Tora, tora n'iki gipupe cawe. Beauty, kajagari kawe nawe vyose ubisiga. Sawa mama. Ntabwo nibereye mu masuku, bakoma baza baguma bati sha nasiga nta n'ubwayi. Ugiye? Oya, oya, we usuguma gumanga, ugiye hewe? None uribagiye ivyo mabuja yakubwiye? Ndamusa kwanza. Oya, ndabona kuramutsa, subira. Mabuja yarakujemo umutima mubi, mabuja. Oya, endelekesha nyuma, endelekesha nyuma kwe. None wewe ntuzi ibyo yakubwiye, ko ndakeneye kukubona ngaha? Oya, reka kuvuga winjira, reka kuvuga winjira, reka kuvuga winjira. Nawe ubwo bufate nabi, mabuja. Rega si jiwe, je ni muri contrôle direct. Sawa rero, mabuja, umukozi wawe nihari? Bana, bana wa bwana, eh? Nihari? Oya, mabuja si hari. Sihari? Yavuze ati tukubonye utwara inkoni n'imidahara ukubita. Umwana nihari? Uvyo uratangwa kubaza ibibazo by'umwana? Je ntunkwegere, ntunkwegere. Je urazi ko mfise n'amaraso mabi kwa mabuja. Mbwira ko ari hari. Mwana ni hari, ariko mugasohoka muga ntunkwegere. Ah, rero mviretse. None mwe ko mwugara? Akeneye umwana. Mugataha. Umviriza ndakubwire, urumva? Mugataha. Umviriza ndakubwira, ndagucorera, genda umpe umwana ndamute. None wewe ntubizi ko ari umwana w'iwanje? Keneye gahere. Oya, ntubizi ko ari umwana w'iwanje? Wewe genda umuzane, ndamutemberane n'amasaha 2, ndamugarukana kandi ndagucorera. Umva rero, mabuja agaruka saa 7. Nkwanshorera ngana? We ndaguha na 10 000. 10 000 turi babiri? Ubwira nka basi nka 20 000 kugenda ndagucishije. Umviriza, urazi ujya ko ari umwana w'iwanje, si wo kuvuga ati nje kumwiba ngo ibiki. Oyaye, wewe genda umumpe, ntaraza, genda umumpe nce ndamugarukana, ntemberane nawe n'amasaha 2. Ariko reka manda ivugane n'uwo mu gikoni ahubwo. Wewe gira ukore umuti. Ntaraza, reka tubivugane, reka tubivugane. Wewe ni mu bivugane. Gusa izo 10 000 zirabona, zirabona. Wewe genda uzanire umwana wanje. Eheraba rero. Urazi jewe ukuntu nimereye. Jewe nkora nk'umuzungu. Beauty. Kane oya, reka Mabuja akaza agasanga. Mayuma we, mayuma utabira wewe. Umva rero mwereke, urabona. Ntumwegere. Mayuma, ndamubwira ibanga kandi ntuze kumena ibanga hano ngaha. Mabuja ashobora kuba yaresitaye amakamera. Oya. Umpaye rero amahera, yohava abibona. Baba kuri ya nimero ya Lumicash, wowe undungikira nta ribi. Be ntari. Wewe nk'umusaza wowe nzoza nagukorera umuti gusa ubu nzosha nduza veni. Ugomba ntemberane nawe ngaha, Beauty. Ko mbona biragumye, genda ntara, genda. Wewe amasaha ya Oya, ni isaha 1:30 ryo twavuganye, ugacegwa. Jewe ntumbaze nawe, ntaho tuvuga amajambo. We 10 000 urayazi wewe? We 10 000 ya Ku mwana w'abandi ndatuma ubure, mabuja arakwica. Anyise gusa we, ikintu twavuganye ni ikintu kimwe, ukaramuka umenya ibanga nzoshira kuri kaje ko mba hariya. Je ntabwo nzovuga mu bwabo, ayo mahera ni make kandi niyamara kumugura. Uri umubona ari mu gisagara. None ari mu gisagara. Uzobona mugimi umara amase. amase. Noneho bisa nigire nikorere ibyo mabuja yambwiye. Ubwo bagafise twebwe ngaha aha twe twaracakaritse, ubuzima twarabumenyereye. Karibu sana, karibu sana mshitsi wei. Ama uja. Karibu kweli. Ni mabuja kaka kati wakila. Sawa. Ndashima kweli mabuja. Ama uraberwa. Umengo uva muri Amerika. Wewe Mabuja. wapi? Rero nta muntu aryohera nka wewe kweli. Wewe Eh, mama. Hamagarira Netia anzanire Beauty, ndamuhe amahera aje kugura igitumburu, bajane kugura igitumburu. Mezi. Ndamuhamagara. Muhamagara. Mabuja susu nangaye nguyo. Nzanira Beauty mugende kugura igitumburu. Mabuja mara je sinzi yayo ahubwo baza guhemba. Wakabesere zako Jesu rupanga. Nariko nditekera hariya mu gikoni. Ugize ngo iki? Nukuri mabuja je mbabarira ntabwo. Ubeta ntigomba. Ubwiye ko Beauty utazi yayo? Nukuri sinzi kuko je yari ngaha muri saro afise na kagakopi kiwe yibereye hariya mu gikoni ndiko ndateka. Ubu rero yari ngaho sinzi rero ingene vyagenze. Reka sha, kandi ibyo mwama muba munkinisha, ehe tora genda, ibyo mwama muba munkinisha, muriko murambwira bose babiri yuko umwana atahari. Kuri ntawe. Oya. Akubwira iyo se we yabigisha bakomeye. Wewe ibyo bintu vyoba. Oya. Wamusize si wowe ari ngaha je Beauty ntiyari ngaho muri saro. Beauty mabuja aragera kuri protocol. Nezi. Kwambeshe. Nezi, Beauty si yari kwembe? Sa? Beauty ntawe uri ngaho muri runo rugo? Jewe sinzi yari. Beauty, Beauty. Ntawe. Beauty ntawe uhari. Reka bashe kuba mu mwabwira ko wa mwana wanje muri abakozi mwese muri babiri ngaha, wa mwana wanje atawuhari. Ntawe. Oh, oh, oya, genda genda mugenda, sinzi ngira genda mu Ikigo cy'akabesere zako. Genda mundondere umwana. Mwegeje bantumye gukora akazi ntibantumye kuguma. Ndakwari ndekura besiye ku mbavu. Ukabifasha ndakureba. Uvuga ibiki? Zako ukigereye. Ngo tubivuga. Ngo tubivuga. Ucusana. Mana, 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 jewe ni ukuri kw'Imana, akamaro ko gutunga abakozi muri ino nzu ntako mbona, ntako mbona. None umwana wanje arihe? Ndarondera ivyumba vyose, iyi nzu yose ndarondera ndabo, ariko mana, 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 jewe aba bakozi ni ukuri baranduhira. Umwana wanje sinumva neza, umwana wanje ntiyahora ava aha. Mana we, n'umutima numva umengo ugomba uduge. Beauty wanje ntawuhari, igica ngaho ngira ahantu umwana wanje ari. Nkeneye kumenya ahantu umwana wanje ari. Ni ukora kuri portail, nkeneye kumenya ahantu umwana wanje ari. Uretse ko dufitaniye amasezerano avuga neza yuko ata muntu n'umwe arekuriwe kwinjira ngaha, n'umwana wanje atarekuriwe gusohoka. Neziya, nta majambo menshi nkeneye. Amanase. Namaze gushavura, nta majambo menshi nkeneye ubu. Ibintu vyamenyo sindabishaka. Neziya, Neziya. Man, nta kindi kintu nkeneye, nkeneye mu mwana Hari byose wanje. rimwe wabikitse. Icara ngaho mbwira ahantu umwana wanje ari. Ndabahemba muri abakozi babiri. Twaravuganye neza yuko uri kuri portail nawe turavugana neza yuko atakajagari nkeneye ngaha mu nzu iwanje, ata kintu na kimwe nkeneye, uwinjira uwusohoka, hinjira umuntu azwi. Ntitwabivuganye neza? Ntitwavyamenyanye? None Ngira araha. None wamuravye muri stock. Umwana jewe sinarondeye, nabuze na telefone mu bagenzi banje bose, bambwiye ko ata mwana bigeze babona. Iriguna ry'umuceri ryamukuye. Ubuntu bw'uburofa guhera uno munsi buhagarare ku mwana wacu. Mwese n'impimba ntiduteka duce muri Mabuja ino. mubaza ubunyene nibereye. Umwana wanje gwanje Beauty. Ndabizi ko munzira nako misera, ariko jewe mabuja nukwikimana kiretse yewe yarasembye urugo n'ahandi. Jewe ngaho kuri portail nagumye nugaye protection generale nago nari nayi. Ubu rero Beauty rero urumva Beauty ni igisigo yazimiye, yayonze. Ni wowe bategeka ko amaso y'ingurube. Ni wowe nyene none si wowe wari ngaho, jewe wari ngaho. Nimuvyumvikane, murabe mumbwire aho umwana ari shahu. Ni bwa burofa bwaje ko murari. Tema nkamubwira ati reka nigumire ku gasozi. Ku gasozi uracajayo, uracajayo. Nkwegera ngaho atari jewe namutwaye. Nawe uri Mbwira aho urumva. mwandandarije umwana. Abakozi ndazi ko mufise ingeso yo kugurisha abana, mwangurishirije umwana. Nkagurisha umwana? Ndabaheranye. Nzoba ntavyawe na mateso. Ehe, nawe nje nigeze ngurisha. Ndabaheranye. Mpereza umwana, nabasize ngaha mwese mukwiye. Nicyo gituma narondeye umukozi umwe wo kuri portail, uwundi nawe aje mu gikoni Emu. kugira ngo habe sécurité ngaha muri runo. None si waho namuzana wo kwa Ahubwo wowe mugikoni. muzane, Si none umwambika. Namabona no kumabaza bajojo. Genda ugururire uwo muntu uraba uwo ari we aje, hama ibisigaye turabisubiramo. Oh, nibo Turabisubiramo neza. bankwegera je nawe napfuye. Agoroka mbese mugare kundonderera umwana wanje. Ego. Mabuja. Mabuja. Unzane umwana wanje. Mabyuke gute? Ndamutsa kwanza. Nkeneye kumenya niwe wantwaye umwana. None si umwana w'iwanje? Wubahutse uraza ngaha mu rugo gutora umwana? Urumva rero nagize amakosa kuja gutora umwana w'iwanje. Abakosa amwe gusa. Nkeneye umbwire kugira ngo uze gutora umwana ngako nicyo dufitaniye je nawe ntatuzi. Mavyoti, umviriza neza. Ego. Umenye yuko uyu mwana Ego. ari uw'iwanje, nawe wiwe tumusange. None tumusangiye bisigura jewe narakwemereye ko uzova iyo uvuye ukaza kuntona umwana, kubera ko utabizi. Kubera kuvuga ngo nkora umwana si uw'iwanje. Ndiko nakubwira, uwo mwana nta burenganzira. Wewe twarasinyuye, tuvugana yuko umwana ngiye kumurera, niyakwiza imyaka akicagurira azoja iyo agomba. Nta burenganzira na buto ufise bwo kuntwara umwana utangiye. Urumva rero, mu gihe ndamukeneye umwana w'iwanje, nzorinda kukurondera fukame. Neza cyane, kubera umwana aricyo ndamuretse ubu nahangayitse. Oya. Ntarondeye nta Mama Beauty. Ingo hano, ingo mbwira. Nkeneye umbwire neza umuntu yambitse uwo mwana. Niyo mwambwiye ko mutazi iyo umwana wanje ari. Nkeneye mumbwire ingene umwana wanje yasohotse. Nibyo nkeneye umbwire gusa, nta n'ikindi kintu. Je nuko imabo je nari narwaye umuntu. Ziba, ziba, wari warwaye umutwe. Ngira yo ya. Sinkereye, ziba, ziba. None Mpereza umwana wawe. kukara cane, Mpereza nuko umenga umwana. umwana ni uwiwawe. Ndakwihanije n'uwundi munsi ntuzosubire gusubira guhonyoza ayo maguru yawe ngaha muri runo rugo. Sinkeneye, sishaka, ntacyo tugihuriyeko, sinkeneye. Vizaje iwawe ribi irya nyuma n'irya mbere subira kuyibona. Mpereza umwana wanje, mpereza, mpereza Mufate umwana neza wanje. rero. Ndamufate neza ibiki? Tora n'umubu. None kunywa- ngo namahera yaguhaye je nico nafisa yo kumuha pesa. Hanyuma nawe ushatse uhisemo mugende mucanye canke naho Ariko ivyo mvire ngaha mu nzu. ivyo wereka umwana si vyiza. Uriko uravyumva? Ntabwo. Ugomba mugende mucanye canke naho mvire mu nzu. Aho uri kumwigisha nabi. Sigaye! Ngano nzogera nukeneye gahere. None ni oh ya abagore. None wakenera iki? Wanye ibintu nkoresha nuni munsi nzogaruka. Nzotora umuhoro ndakwica. Wakoze. Urazi magofe curiye ucara. Kaka rero mbwira izo nkuru ko maze iminsi ngaha ko nabona demaye n'ibiki, byagenze gute? Data, ni birebire. Jewe rero sinzi ivyamujemwo, nukuri nta kintu namukoreye, ntitwagwanye, ntitwashwanye. Je ndabonye atora ibintu vyiwiwe n'umwana agenda. Naringinze, ndinginga dada, nukuri yarase. N'ubu naho ndamubwira ikintu co gusubirana na nyene ntankundira. Ariko nawe ibyo byokubaho. Dada, nawe Nzi ko byokubaho n'ukuri nawe yewe. Wewe niwe wo kundemesha, ugomba nawe ungarukanire ibibazo bijya vyararenganye. Oya, reka nawe bikube. Waratwima emwe, nje ngaha naravuyemo na mwishure kubera wanse kudufasha, turabaho ubuzima bubi. Umuturutisha umugore wawe nkuko wamengo twe umuryango rega niwo uza imbere ya byose. Yego. Ujya mwahuye mukuze. Ndabitahura n'ukuri, gusa ni hamwe nyene ibintu bihinduka. Je Mama Beauty nkimurongora n'ukuri narabona yuko ari umugore aje kubaka, ariko urazi abagore barahinduka nkuko yampindutse kubera ubukene aca arigira. Ariko nta kundi, gusa jewe ico saba basi umwana aje aramumpa, na jewe mbone yuko mfise umwana. N'umwana munyime kandi ari umwana kweri w'iwanje. Je mbere binkure mu matwi, sinshaka no kuvyumviriza. Niwimenye ko natwe wari waratwanse. Nawe ndabona ko umenga urakaze. Wewe gira utwo tuharage uteke. Oya. Urabona ko Numve mu matwi. utwofungura. Ndigiye na mbere. Ko ndabona nawe uhaye Imana n'ukuri ubu buzima ubu ngiye kubamo. Kadabe ko nugenda kuraba twoshira muri turya duharage. Mwana wanje ko aryamye ngaha n'ibiki? Gwembe! Beauty. Mwana wanje mbe yabaye iki? Nezia! Gwembe! Nezia! Nezi! Umwana wanje yabaye iki? Umwana wanje Jenda ariko ndikorera akazi. Mwana wanje yapfuye, mwana wanje yabaye iki? Jenda ariko ndakora isuku. Mumagerera Gwembe tutumujana kwa muganga. Ikibazo dusanze umwana wanyu afise niko twasanze yakamye amaraso gusa, ikiriho twabaye turamuha mu miti twari dufise ngaha. Mugabo n'ikindi kibazo kihari nuko twaravye amaraso twari dufise ngaha ntibihuze na groupe yumuzeye amaraso y'umwana. Ikindi naco kibazo cace kihaba nuko twaronde n'ibindi bitaro twegeranye ngaha, usanga ntanayariho. Umwana wanje aragomba apfe, muganga. None hasabwe iki none? Madame, igisabwa ni uko muzana muri famille, muzane mukuru we cyangwa papa wiwe, tushobora kumupima turabe yuko yobahuza amaraso n'uwo mwana, hanyuma tumuhe amaraso. Muganga, ndemeye papa we rero vyokunda? Birinze bikunda ni ukumuzana papa we tukamupima amaraso turabe yuko akomeye, hama bihuzize n'amaraso y'umwana tumupima umwana. Mana fasha muganga, reka ndamurondere. Mana nukuri fasha, Mana. Mana. Mana nukuri. Hano umwana ararembye, bisaba yuko.